petarung kotor yang dihancurkan Mike Tyson. Andrew Golota punya kebiasaan buruk, selalu melakukan pukulan rendah ke lawan. Dalam 2 pertarungan melawan Riddick Bowe, ia sebenarnya unggul, tetapi karena terus melakukan pelanggaran, ia didiskualifikasi 2 kali dan dicap pengecut. Namun, karma akhirnya datang. Saat melawan Mike Tyson pada tahun 2000, Golota tidak bisa bermain curang. Tyson langsung menghajarnya habis-habisan, mematahkan tulang pipinya, dan membuatnya menyerah sebelum ronde ketiga dimulai. Golota yang selama ini mengandalkan trik kotor, akhirnya dihancurkan oleh petarung sejati. Kali ini, tidak ada cara curang yang bisa menyelamatkannya.